Huriani tu hatta jumulo hita marulup-ulup ala natwari jala tapestaho sedarion gonok ma hurian itu hatta hakabipi 162 tahun dirgahayu hakabipi na perpudion melalong akka perjupangan pelatihan sekolah minggu termasuk akaina na tua-tua na tuari pembekalan diakoni nang Naomi say hode edna jepek songo dalam mangaradi manomono ulang tahun HKBP pa 162 honon. Doh maksud asa mangulu takas huriatai di bagasar rohata jala holong rohata di huriai jala say masih holhuita tu huria HKBP dungi laos johonot tamamu saya kana kota doh paho puta dot akana sora dope di baro dia ke perminggu di HKBP berhite edei asalam tugui bana asalam uhir tu bagasar rohata lahu makkah holongi tu mangya kosa doh makkah si holisa tulu baris opak baris do padohandai Parzulu HKBP huria hatu buako. Paduahon HKBP huria hagodangakku. Patuluhon HKBP huria haholongakku. Dungina parpudi HKBP say masihol doau tuho HKBP huria hatu buakku HKBP huria hagodangaku HKBP huria haholong aku HKBP say masihol doa Tuhan tauji mazolo mangadeho nakamanginang dalata marulang tahun HKBP 162 sa darion natwari topekna HKBP huria hatu waku asa unang lupa di dia ngenan na tubuh HKBP huria hagodangaku debatado pagudang-gudak kodhita HKBP huria haholongaku naiko si haholongota HKBP say masihol doau taulaki maju salinare HKBP huria hatu buakku HKBP huria hagodangaku HKBP huria haholongaku HKBP say masihol doang Tuhan. Di ulang tahun tapa 162 sadarion molopazu pahita doh anak kota dang tebu merah HKBP inna edehomma las nerohata ulang tahun HKBP 162 sadarion ate behadong dongamu naso tabobe dihilala merah HKBP ate behadong nahurang desi
edehom matong ediot tunasida. Kalau ada anak-anak muda kawanmu sudah lebih doyan ke gereja lain oleh karena satu dan lain hal, bisikkanlah juga dengan lagumu. HKBP, Huria Hatubuaku dan seterusnya. Hamunak kadamang dohot dainang marojaha tuturpo zamita sadarion, hiranabui do patudo sotta, porlak anggur nitu hatai, imah HKBP. Porlak anggur nitu hatai, imahita ruasna. Porlak anggur nitu hatai, ima sudi parhaladona. Di ulang tahun ni Huriata 162 didok debatado tu hita marporlak anggur do hasiaku dipucu ni sada duluk nanapu. Marporlak anggur do hasiaku dipakai debata padohan marhite turpukon hasiaku melodung ruar hata hasian siasada amat wina napatuduhon nang suludo rohanion. Molo disihadauan inatai rupani mardalani dungi martelepon beharo kabar muhasianin narupani nang masihol si tutudui. Alai muladong sada ama berzuro inatai hape martelepon tinatani asing buharo hasianin narupani anggon abahayaw. Debatado madok hita marporlak anggur do hasiaku diputsuni sada dolok nanapu. Kita tahu Bapak Ibu dalam dunia Palestina anggur ini adalah makanan ekstra penting dalam sebuah pernikahan. Contoh pernikahan di Kana. Tidak lengkap rasanya kalau sebuah pernikahan tidak disuguhi sempurna segelas anggur. Bahkan kalau tidak ada anggur dalam pernikahan dunia Palestina termasuk Israel, itu adalah tanda-tanda bahwa orang yang punya pesta dianggap tidak serius memperhatikan orang-orang yang diundang dalam pesta. Dan dalam perjanjian baru kita maknai sesungguhnya anggur itu bukan lagi sekedar minuman, tapi menghunjuk kepada darah Kristus. Apalah gunanya sebuah keluarga tanpa hidup di dalam Yesus? Apalah gunanya sekeluarga hidup kaya raya kalau tidak hidup dengan firman Tuhan? Anggur ini menunjukkan peran yang sangat strategis dan penting dalam kehidupan keluarga seperti ditunjukkan dalam pesta pernikahan di Kana. Hamuakay nang saluhu nahita. Songo dia mahita songo porla anggur ni debata di paian, di ramoti, di tugu-tugu, di tonga-tonga ningolutta si ganupari. Tapamana mazolo satokin na di ayat 2. Didok disi porla angguri dipakuri. Mungkin anak-anak muda 40 ke bawah tidak lagi mengerti hata dipakurion. Tapi di kampung kami dipakuri mangula diobak asa gembur tanoi. Asa bolong akaduh-duh disi. Asa bolong aka suga disi. Unang sudah tubuh anon
suasuana di tano nanaing si suanono. Dipakuri. Molo porla anggur ni hatta do hita huria HKBP Rawamangun nang hita ganuk marsada-sada diulang tahun huriat HKBP 182 tahun on loas manang dirim dipakuri de bata merhiti panggunain asa mago ragam ni kekerasan sian hatim serroham asa di pasisi debata pangobahi akasuga sian pernguluot tabi jala asa gabetano nanapu panuanan ni hata ni debata panuanan ni holong saluhu na roha nang dirita ganup marsada-sada di loas di lehor rohanabi dipakuri debata. Jalai kon hita mamuse mamakuri rohatabi. Menggemburkan hati kita masing-masing. Yang keras itu digemburkan, dilembutkan. Sehingga jauhlah segala bentuk kekerasan. Baik dalam kata, perbuatan dalam hidup kita. Sesuai dengan tema juga minggu kita, mangulahon uhum dohot hati goran. Padua hot didokon di joputi mamuse akabatu siani. Sebab tanah mungkin bisa bercampur dengan batu-batu. Yang kalau benihnya ditanam mungkin bisa tumbuh sejenak. Tapi karena tidak dalam, karena batu yang ada di dalam, terhambatlah benih itu tumbuh dengan segar. Di joputi mah batu, sian porlak anggur ni tuhatai. Dohok mahita musema joputi nasa batu. Siya bagasar rohat tabi, akar roha batu. Nabuy manudati pertubuni boni di bagasan rohat tabi. Mazop putih batu sian nasaroha doh manang hita berparadisi. Unang gabi terpisat boni naung niswani alani batui. Tudos songo sihupi dipisat ibana boni i. Gabedang takas tubuh jala marparbui. Dungi musa di dokoma disuat tomma lopok nadinggan tusi. Totu lopok nadinggan dison nau mangat martudu-tudu tuhatani dewata barita nauli. Suat tono tamay ganup hamwak kadamang dainang tu porlak anggurta, rohatta, huriatta, ngoluta keluarga tabi. Paupatot di pauli didok di sisada tukup semacam menara. Asabui idona atik tungadong zol mana mangago. Menara jaga akka perhalaluna mazzamoton porlak anggur netu hatai. Jalan na perpudi musaidok di son. Di hali masada pangilangan semacam pabrik produksi anggur. Asa takas tarida perbuena tonggiro manang na dang. Jalan na palima hono sa sitong hamak kadamang dainang martudu-tudu tutu hatta Tuhan Yesus mau nama naon na porsuk tudosan ni pangilangan asa ruar anggur sian pangilangani boy inumota persaulihonota. Alayadong mana sutabu berengon nakading di kalimat terakhir di ayat 2
pai mahon perbuena tonggi HP na asom di tubuhon. Isi masyan hita mololao tu sadaladang male musai rupani di hilala dugi di bereng malisi parbue ni mangga belga HP asom. Paling mahulan nak kainata na sedang mengandung lomorohana mangatuni. Alayang godungga pala male situtu pakilalaan ni ida perbueon HP panganod dang bui dang matak sial di pakilalaan. Disakapi perbuehon na tongki HP na asom di tubuh. Isema sian hita di pasu-pasu Tuhan maka caleg-caleg nuengon songonak kena perzului tidak akan korupsi sepeser pun tidak nindarupani HP dukon saut tertakup tibu hatop dak sarupa nairok nga dohok na niulahon. Imaka model-model moral ganda malang di hutan nami songo bulung motung botar mar dua rupa. Akai mana kosi pada otas yang ngoluta di ulang tahun ni huriat taha KBP. Asa sude ruas ni hurian ang perhalado merhite jabatan na lohot tuibana merhite pangkat nadong di tangan Nabi. Merhite bitang jabatan dadong di lohot dia kabaram. Naing gabi manuaton uhum do hati goran. Marparbuehon na asom. Marparbuehon na tonggi. Unang mana asom. Mulu sudihi tarao mangunon. Marsia ribu jiwa di sudi ulauta. Siya mulai na met na bagudang duidun na merbezu ama doho ina marperbuehon na tonggi doho pamangan na dadaholan dekai na taruli merhiti-hiti hita alai sudi na humaliak kita. Hamunak kadamang doho dainang nuengon hobartu epistel na king boydo masa torop holan na mga raduti makku perdurunay. Ape di baga sadang di pamanat. Di mana tersurat naking di Lukas 10 sadai. Si dua buhi. Buhi asing buhi ni sadaina, buhi apinan tiki mertiga-tiga, alay di tiki mergereja, alay yang go tiki mertiga-tiga. Bah, tang buhi mergereja mana? Buhi nagarang dong. Jadi buhi apinan alay pangalaho na demo. Di ulang tahun ta 192 on di jode batado hita laho makka molatehon padongan yon itu hatta tuhuriana marhiti nasada padohan nang diaka pakatai. Jadi dang songon istilahnya anak muda yang sering melakonkan bagaikan musa berbulu ayam atau serigala berbulu domba atau penjahat berbaju pendeta. Ya petong go koreksi ya biharon nang baju kon hola baju pendeta habi bagasa tong pamangus. Ini satu perenungan pertanyaan bagi kita. Ibanda hiaro dong sada keluarga di alaliling rok kami beruna dang ro. Di dong majol mana maboto duli-duli na mga luli rok ma. Alay duli-duli on mantan pareman. Alay nga beruzu bibana. Hape berunon doh inatai lomoro hana padi tahelana.
HP helana peditaon holan nagar dulon na. Digiro madongan na todongay inang molusihol roham na yung dabotan hela tuborumon anong gohuboto. Alay jolwalu si majuaw. Di lo moroham mantan pedita do mantan pareman. Mana lebih suka mantan pendeta atau mantan pareman? Anggoy bagasar rohana niyan asal mahu bigay berbaju nabirong helakin rohana rupani aladung dipahusor-husor mau miyamang inang mantan pendeta soyaw petahui takona mayaw mantan paremani asal manang berzu ibana marpangal. Kalau kita baca Matius 23 ayat 27 akan merperangai ganda sisongonon terus mahamu tu kuburan dan ilaburan. Nama motar syaduru di set alai ida manggo di bagasan goddo holi-holi akan naung bus. Sabalik nga mana di jauh batato hita di ulang tahun ni huriat tasadarion. Mangulahon uhum dohot hati goran. Marhite-hite naolo hita mamakuri rohat tabi. Mazop putih batu siar rohat tabi. Manuan lopok nadenggan tu bagasar rohat tabi. Pazong-zong tukup di bagasar rohat tabi asa zamot. Dungi pazong-zong pangilangan asa marperbue saluhut nangoluta pabahenat tanang hatata maruzahat tuhatani debata. Hamunak kadamang dohot dainang las kebetulan tolu situata naik ke paberhatota sadarion mamasuhi masa pensiun. Sudiro nang hita nang kaparhala rupe tong dipakulingi debata. Asado nang parhaladoi mamakuri rohanabi. Ala boido masa boido terjadi. Ruasi dang mata berzuna. HP parhaladoido nasai keras rohana dohot pangalahon. Au sepata hutimu do desada-sada huria tang mata juga li perhaladong. Ido koruasi songono domang. Hape melupa jupai batu ruasi. Melihat mang dia menabui bahanon nami inna. Alaidang dirau mangunoni. Tutung gabe muruk kamu notu tuasida. Melutung adong diberek kamu soni husipuk kauman dengan. Sudah matong hita perhaledo mamakuri rohat tabi. Sotung gabe dohot tita pasobu-sobuhon rohana karas didirita hape tapangido nang akar ruas ni huria labu be. Hamu labu be mahamu kami bui matok songonon gebener tidak. Dohot manang hita mazoputi batu. Siar rohat tabi. Ay behado no yang dibagasar rohani hita parhalado batui hape nung ngatubu di rohani ruas ulau nak kanauli hape gabe saya terpisah ti dibagasar rohata. Dungi di suaton maka lopok nadenggan tusi unang lopok na base-basean naso mangulu dalam naung mate. Ini satu analogi Bapak Ibu seorang pengusaha pertanian yang mungkin sudah juga pernah kita baca dalam sebuah alegori contoh. Karena dia mau pensiun, lalu dia ada dua pilihan untuk meneruskan direksi dari sebuah perusahaan yang bergerak di bidang pertanian ini. Lalu direksi ini memanggil dua orang yang dia anggap dipercaya.
dengan memberikan sebuah pekerjaan kecil. Benih yang akan ditabur oleh dua calon pengganti direksi ini. Jadi tokenari kupangido majolo hamuna dua menuan bonion asa denggan din narupani. Lalu dua orang yang dipanggil itu melakukannya dengan segera. Karena dia tahu dia akan sedang dipersiapkan untuk menggantikannya. Lalu mereka menanam. 1 minggu si A belum melihat ada pertumbuhan, si B juga belum ada melihat pertumbuhan, sama-sama belum tumbuh. Lalu sesudah 2 minggu berlangsung, mulailah ragu si A karena belum tumbuh juga. Behana manonon. Siga na mau molodang boy tubu bon na binahen ni tuakko. Tapi yang kedua ini meskipun tidak tumbuh, dia tetap berdoa tapi tidak terlalu memusingkan sebab dia sudah menanam. Mudah-mudahan kalau dia tumbuh, tapi yang penting dia rawat. Lalu minggu ketiga si A belum tumbuh, mulailah dia mencari akal, mencari benih yang sama supaya digantikan dengan benih yang tidak tumbuh itu, lalu digantikan dengan benih yang lain. Tapi si B tetap tidak mau membiarkan, tetap tidak mau mengganti, dia membiarkan. Tetapi dengan sabar supaya pertumbuhannya normal. Minggu keempat, minggu kelima si A mulai tumbuh tapi si B belum tumbuh. Bulan kedua selesai, tuannya memanggil mereka berdua, bawalah benih yang sudah saya berikan. Bangga matong zolmana perzului. Tuan nunga takas hujaga husuan huraduti boni na pinasami idama na macayuli pertubuna moliate madi Tuan. Lalu mulailah menangis si B karena dia merasa bahwa dia tidak di pihak yang benar karena memang dia jujur membawa benih itu tanpa ada pertumbuhan. Lalu dia memohon dengan sangat, ampun Bapak, saya memang jujur menanamnya, merawatnya, menyiramnya, tapi apa boleh buat, mungkin saya tidak beruntung, benihnya tidak tumbuh. Lalu majikan berkata, B, saya persiapkan kamu untuk menggantikan saya. Lalu heranlah si A, sebab benihnya yang tumbuh. Lalu ketika dia bertanya, mengapa Pak? Saya kan bagus merawat, menanam, menyiram benih yang Tuhan berikan bagi saya. Lalu dia katakan, engkau adalah pembohong. Sebab benih yang saya berikan itu dua-duanya sudah busuk, sudah mati. Maka yang lebih jujur di antara kalian berdua adalah si B. Meskipun dia menangis, meraung, merasa bersalah, tapi dia jujur terhadap dirinya sendiri. Hamunak kadamang doh dainang dibayani tangeng kono tama amat tanatulu amang situa jiji siahaan inang situa jesina hutagalung doh amang Charles Tapubulun asa perbue
akan atong gima nang sinaburhon ni amat tado inat tanatulon tuhita. Sa unang maadong nang gosa de pesa ni parbuya akka na asom. So ni manang akka parahalado na poso akka na mangihot sudi matong hita tumangyakon asa say parbuya na tonggi disaburhon ditubuhon asalam uli persaurat tadi huriaon lam menakso nang so ribu-ribu kita laho tumangihon hatani tuhatta. Alay na umangat sa linari hita do porlak anggur ni tuhatay. Sudi mahita rak mamakkur rohanabi. Rak mazoput akabatu sian ate-ate nabi. Rap manuat tolopok nalinggan di tonga-tonga ni keluarga. Mabahe panggilangan majaga maruzahat tuhatan debata. Dungi mangalehon anggur na tabu. Lumubi maruzahat tuhatan ni tuhata. Taideho mo sa laim sanaking edet na perzului asalam holong rohatta di hakabipi mulong akan hurang desi hita mapauli-ulihon mulong akan lao tumadikon hita doh takadongan hita madipakke debata laho manugihon nasida. Haka coba 3 iya. HKBP Huria hatubuanku, HKBP Huria hakodangaku, HKBP Huria haholongaku, HKBP saya masih doang.